Alors Céline, tu es nouvelle à Differdange. Comment as-tu été accueillie par l'équipe? Ma ech war immens nervös an mee ech fannen d'Ekipp huet mech gutt opgeholl, och mat den neie Spiller. All nei Spiller ass gutt opgeholl ginn an ech sinn einfach frou hei ze sinn. Et ass eng super Ambiance hei an et ass wierklech een Team an natierlech sinn ëmmer e puer Gruppen do, mee et ass een Team an et mierkt een och, jiddereen ass fir jiddereen do. An mir hëllefen ons wierklech géigesäiteg. Ok. Et comment tu vois Differdange qui vient de monter en D1, comment tu sens la saison qui qui va arriver pour nous? Also et si lo vill Spiller nei dobäi dobäi komm, sou wéi ech. Ech mengen awer, datt mer eng gutt zolidd Mëtt maachen. Ech soe, ech wëll net ze vill soen, also natierlech Racing ass Racing, Beetebuerg huet och vill Leit rekrutéiert, also et gëtt wierklech eng schwéier Saison. Mee ech mengen, mir wäerten eng gutt zolidd Mëtt maachen. Ech wëll elo net soen, mir gi virbäi spillen. Dowéinst ass et awer e bësse fréi nach ze soen. An ech mengen awer, dat wäert awer klappen, datt mer an der éischter Divisioun bleiwen.